izquierda, entre las dos franjas rocosas. Izquierda, izquierda, izquierda. D'ahí avanzamos bastante izquierda, superamos p'arriba y luego derecha, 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 hasta llegar a lo marrón. Y ahí es donde estaba Gocho y tal, que fuimos de mano izquierda